Oled sa mõelnud, miks mõned mehed saavad kala ja teised mitte? Kalastuskeskus teab. Külasta Kalastuskeskuse poode Tallinnas, Pärnus, Viljandis ja Mustvees või vaata kalastuskeskus.ee. Sa on aasta aegis seda oodatud ja ootus on juba nii suur. Ma tegelikult eelmist aastat olen käinud suvel. Suvel on nagu kala ikkagi rohkem olnud siin sees. Aga ikka see, et on võimalik suuremaid kalu saada kui Eestis. Nautid head seltskonda, loota, et tuleb tõeliselt suur kala. Ja muidugi loodus on super. See viski kulus marjaks ära, mille me kaasa võtsime Tomiga. Lees on Eestimaa kõige kuulsamad kalamehed. Härra Skrei ja härra Halibut. Nii on. Järg, tursad suured. 15 meetrit oli sees. Suur nagu jube peenike, aga pikk. Läheb ära. Tänud. 10-13 meetri pealt kinni. Võta selle kätte. See. Tõsta see kõige suurem. Tombil oli see põrsast taga, mul oli põrsast taga. Lihtsalt kärises. Kumb välja võtab, ei tea. Näite seda teist, see teine tundub jahedamisega. Kõige olulisem on siin, et püüaks tõusu ajal, et tõusuga lööb nagu kalale toidu fjordi sisse. See on nagu kõige olulisem. Liivased madalikud, sügavus 10-30 meetrit. Kas lanti vedada wobblerit või tsigi või triivide. Tursa kohta on tursk liigub igasugustel sügavustel. Oleme saanud 100 meetri pealt ka. Aga noh, 100 meetri pealt välja kerimine on juba omaette teema, mis on ka tõsine sport. Skreinat toome esimene seemi. Kas torsas õppi tuleb väga seda? Tuleb. Marek, mis on nendest rullidest arvad? Kuule, need rullid on väga okei rullid, et siin on nüüd kaks jukest suhteliselt nagu sarnast rulli väikest erineb eripäradega, et kui ühel on nüüd siin peal liinimõõtja, siis teisel seda ei ole ja sellel rullil on nüüd siis nagu kaks kiirust, et oia korra ole kena, et siin on nüüd kaks ülekannet, et vastavalt siit nupule vajutudes, kes kas tuleb siis jõu ülekanne või siis on kiirus ülekanne, kui nüüd sellel võtta siin rullil, siis jah, see liinimõõtja annab selle hea tulemuse kalapüügi juures siis, kui kala on pooles vees. Näiteks sul on vett on all kuskil 100 meetrit, aga kala on 50 meetri peal, siis sa liinimõõtja pealt saad lasta täpselt landi 50 meetri peale. Selle loomulikult... Otse parve sisse. Jah, otse parve sisse. Kui on suurte parve, siis lased otse parve sisse. Kui on väikeste parve, siis lased läbi parve landi ja tavaliselt alati suur kala ründab väikeste parve altpoolt. Nii et jah, saad ilusasti suure kala kätte. Kuule, aga kuidas sa sellega tead, kui sügavale lasta? Siin on nüüd üks väga lihtne põhimõte, et siin peal kasutatakse multikolor nööri. Iga... Kas see on Priidu värvitud nöör? Ei, see ei ole Priidu värvitud nöör, et iga tootja pakub sellist nööri ja sellel konkreetsel nööril on siis iga 25 meetri tagant on erinev värve. Plus veel siis, kui nüüd võtame see rohe nöör, kordub siis 100 meetri tagant. Ehk sa saad ise vaadata, läheb sul kolm korda rohelis sisse, on sul 300 meetrit nööri sees. Ja vaata, üks väga oluline asi on rulli juures see nuppe, et see nupp oleks sul suur, mõnus ja käepärane ja vaata, siin on ta siuke kummist, ta libise sul käe all. Väga paljud tootjad pakuvad ka siukseid teisi nuppu, mis on plastikuste ja tahes tahtmata, kui plastik on märg, siis ta hakkab libisema. Ta võib sul käest ära minna, aga see on väga käepärane. Istub hästi kätte. Jah, absoluutselt super. See tõige lihtsam inna on lant, aga selles on teha, kala otsa tuleb, et ei raputa otsast ära. Töötab väga hästi.
siis et nagu saida käib kajaki järgi. Ja kui on kajakas pinnal rajub, siis on tegelikult saida paar vall. Aga see ei tähenda ainult saidat, see tähendab ka seda, et seal on turska, seal on kaltust, seal on kõik kala. See möll käib, siis saab alati selle möllu peale minna. Ma otsustasin, et ma võin koju kahte kala kaltust ja saidat. Et Norras on lubatud viia kaasa 15 kilo fileed ja üks siis trofeekala. Suuri saidasid kevadel tavaliselt kipu olema. 10-15 kilo. Need teevad ikka jubedat möllu otsas. Oh, see on ilus saida. See on korralik saida. Mis on saidat proovi olnud? Saidaga on niimoodi, et lõikan pea ja saba maha. Ja teen siuks trümbad. Hästi lihtne, kiirelt saab. Pea maha. Saba maha. Puht lahti. Hästi kiirelt saab. Ja fileerida, seda on Eesti hea suitsu panna. Suitsab ilusti läbi, ta ei ole liiga suur. Kus öeldakse? Vaakum pakende ja kirepakid. Kolm neli kala sisse, üks jah parem. Siis on vaid soomadus selgelt parem. Siin on saidakala. Mina olen püüdnud 15, isegi 20 kilosid saidasid. See siin on 300-400 grammise saida filee. Ja täna soolamegi saidat. Kala soolamiseks on meil kõigepealt suhkur. Paneme tilli ja sool. Soolamine isenesest on väga lihtne. Asetame fileed anumasse. Nii. Ja peale puistame siis soola, kihi aava. Natukene paneme alla ka. Paneme siia alla ka. Lusti kenasti. Läbi sooluks. Nii, kiht suukrut. Tilli. Kui te imestate, miks ma siia kala juurde suhkrut panen, siis alati on niimoodi, et kui panna osa soola, siis tuleb ka suhkrut lisada. See annab kala maitsed välja ja annab sellise mõnusa mäkki kalale. Nii. Suhkrut, soola. Ja tilli. Tihi kaupa niimoodi. Kes kui kiiresti tahab kala valmis saada, mida rohkem soola panna, seda kiiremini saab kala valmis. Nii. Ja viimane kiht. Suhkrut. Soola peale. Kui kala on soolatud, võtame ta ja paneme külmkappi. Seal ta võiks olla vähemalt tund aega. Kui kala on sooldunud, võib teile hakata sööma. Surnukirstul 15 mees! Surnukirstul 15 mees!
kuidas Martin nüüd kinni on. Tuleb üles midagi või? Ei, tuleb. Ei, tuleb. Palju ära keriti. 39. Tule üles. Martin arvab, et maakera on hea püüda. Näe, sikutab. Võrsti saab jupi küljest lahti ja rebib paati. Aga tegelikult on päris huvitav, midagi seal talt tuleb. Kalas ilmselt ei ole, aga mis asi see on, see on küll huvitav. Sõjaaegne lennuki kere või midagi sellest, ma arvan. Aga kui oluline on rulli juures kaal? Kaal on üpris oluline, et kui nüüd algajad lähevad meil peale, siis nad kipuvad tavaliselt üle hindama seda rulli ja võetakse võimalikult suured rullid, pannakse sinna võimalikult jäme nöör, aga tegelikult on omale oluliselt lihtsam püüda väikse rulliga, kompaktse rulliga. Nööri siia peale peaks panema umbes 300 meetri jagu. Sellest täiesti piisab, et kui nüüd lasta lant 300 meetrit ja sügavamale, ma ütlen, et seda välja kerida käsitsi on nagu päris keeruline. Martin ei seda hommikul putru. Näed. Ainult joome rummi. Nüüd maksab kätte. Ei jõua enam sampoosa välja kerida. See oli ebareaal nagu raske see. Toitsid on nagu siukest 50 kilast kangi lased rinnat, aga mitte 10 korda, 100 korda. Ridva valime ikka püügi viisi järgi, et kui sa nüüd tahad rohkem püüda kummikala ja tšigiga. Suurt kala. No suurt kala ikka. Kummikala ja tšigiga püüamegi ainult suurt kala, et midagi muud ju ei püüa. Et siis võtame lühema ridva ja jäigema ridva. Et põhjus selles, et lühema ja jäigema ridvaga sa saad selle kummikala. Kus me leiame kuskilt mingi kummikala ka. Saad sa selle kummikala oluliselt paremini mängima tõmmata. Mm. Ja see mäng on reaalsem nagu. Kui sa võtad pika ridva, siis sa tõmbad selle üles tõmbega ridva niivõrd palju paindesse, kui ta on pehme. See on jäike. Jah, see on jäike. Et see kummi kala all ei liigu, see tõmme läheb kõik ridva paindesse ja sa ei saa korralikult kummi kala mängima. See on üks põhjuseid, miks kasutatakse tšigi püügil just lühemat ja jäigemat ritva. No, siin on lestaline otsas. Mats käis nüüd. Oodan, et on selle korral jackpot. Istub põhjas. Ma olen siin lüngen fjordis, ma arvan, üks 10 korda kindlasti käinud. Ja praegu võib öelda, et ma tunnen seda fjordi, et ma oskan enam mennustada, kus see kala võiks olla teatud tuule ja aastaja käigus. Aga kõige lihtsam on see, et iga eestlased käivad päris palju igal pool. Ja Eestis on päris palju neid nii-öelda Norra proffe või Norras käijaid, kes oskavad nõu anda, et kõige lihtsam on küsida. Ja ega üldiselt baasid on ka kalakohad on nagu ära märgitud, et antakse sul kaart kätte, kus on kalakohad. Ja ega siin midagi keerulist ei ole. Sule grammi kotsas vastu poolu juhakad. Mul on päris kõva soov. Riiv on 8,2. Läheme läbi. Siin keerdama. Olen korra mootorit keerisest välja. Näitab ennast varsti, milline see lauda auks meil siin all on. Keeris see tagasi.
No üsna lähedal. Oh, tuleb. Ui! Siin on arpuuni vaja. Mida me siuksega teeme? Tuleb vist kaamera maa panna. Võta pilti vähevel. Võta see konks. Võta, ma saan. Saan ise äkki võtta. Keeris on täitsa Nüüd sai vihaseks. Mootoris. Mida lühem latt on, seda suurema landiga on sul kergem püüda. Et ta ei pea nüüd olema mingi päris siuke, nagu käsi on, aga siuke 1,80 m, ma ei tea palju see pikk on. See on 1,65 m, et ehk siis see täpselt see sama jutt, et lühem ritve, jäigem ritve ja sa saad landi paremini käima. Juhin tähelepanu sellel asjal siin, jube mõnus käest. Ta hoiab seda, vaata nii-öelda... Jaa, rulli all hoiab kinni. Mõtlen see, et kui sa teed seda järsku liigutust sigitamisel, siis on see, et sul ei libi see latt käest. Kui sa üks tuima liigutust teed, vaat siis see ei ole oluline, aga kui sa nagu vaata püüad seda tõks, siis on hea, kui ta toetab siit seda kätt natukese. Teispidi siin on rist olemas. Noh, kaal. Kaal, kaal on hea. Ma tahaks näha, kuidas sellise väikse ridvaga suure kala välja tõmbada. Ära nägime vähemalt. Sellistel hetkedel tuleb väike rumm teha. Ma arvan 40 kilo. 35-40 silma järgi. Poleks siukest keemiat olnud. Siiselt oli valtus pinnas. Ja et keerisest välja saada, panin gaasi peale. Siis sõitsi 100 meetrit välja uuesti. Siis hakkas kõik see otsast peale. Aga noh, läks hästi. Jah, see on 40 kiinni. Seda ei jõu tõstagi. Seda tuleb tulla Norra otsima. Muidugi saadakse 100 kiloseid ja 200 kiloseid, aga ütleb nii, et selline kala on kõik väga suur. Et sellest reaalsest aru saada tuleb siia tulla. Iga kalamehe kõrval. Ütleb nii, et Hetkel ei ole sõnu. Ja eks see oli kõva võitlus ka. Ega ma väga ei uskunud küll, et siuk asi siit tuleb, aga näed. Onti. Võta kinni paadist. Võta paadist kinni. Kus ma võtan? Ei saanud, kui näegi kala. Siin on kõis. Siin väike. Väike, jah? Kõige. Paks, jube paks. Kaua pöölle. Siin on 20 mitte, ma arvan. Kui tuli alles või jääk täis. Jah.
arvan, me saame täna traumapunkti. Selle jama peal on timekus juba, selle reidi lõppe traumapunkti. Ma ei tea öelda, kuhu viib meie järgmine saade, aga see saade viib mind täna külma põhja jäämörre. Vaadak meid õnnelikke nägu seal taga. Aga miks sa sinna lähed? Martin, miks sa lähed sinna? Sa oled see põhjas munakott vaata, taas seda teha lakkuda. Ei, me kõige tegema otsa. Uju! Rikali! Ei, kui munad sinna! Ma olen kuivale see! Uju! Kus üles, ma olen täiesti kuiv! Paneb krooli! Ujuda saad sellega me? Kuule, siis on pesu tehtud kombele. Pesu on tehtud. Püsti saamine on raske. Aga sisuliselt... Ütleme nii, et... No, natuke see imitseb. Aga seda, et ma nüüd märg oleks küll mitte, jah. Ma sest aga Brett kalale ja vaatamata halvale, et Eesti pole Norra. Kõigi seltskonnas arvas, et ta teab mingi tasemel ahvena kohta. Oled sa mõelnud, miks mõned mehed saavad kala ja teised mitte? Kalastuskeskus teab. Külasta Kalastuskeskuse poodi Tallinnas, Pärnus, Viljandis ja Mustvees või vaata kalastuskeskus.ee.